Molweni, sanibonani, dumelang. Ngoku ke siza kwenza scheme sam. Yo guys, iyandistressa ke lento yongakwazi ukuni-uploadela at the moment i-full episodes, but ke nee-teasers azikho bad nazo, nizawumamela until de ndikwazi ke ukuni-uploadela i-full episode. At the moment ke ngoku kwi-scheme sam into eyenzekayo kwi-scheme sam ke nakule nto kaClement idikayo yezi drugs, caba hayi bo, uClement nee-drugs. Hayi guys, senjuba i-drugs, senjuba on a serious note, ii-drugs zilimoshile ilizwe lethu, seriously. I cannot imagine ukuba umzekelo nathi kwii-communities zethu bakhona abantu abatsha ii-drugs at that point kaClement. But ke ngoku uClement uthi uzawube esiwisha uKhwezi Beauty a lot of fortune, ii-millions ke sana, uthi uzawuba yi-millionaire very soon. Very soon. I wonder, sayibona ke leyo into yoba iyozala nkomoni, because kaloku ngulo last week yabona uba uzenzela ii-enemies left, right and center, because kaloku last week ngulo ebebhaqwe ngule hasa nezi drugs. Ule hasa wamgxotha ke wabe ke emtrenisha, but uPretty andiqondi bumvile ngenxa ye-stress noba enewari kaClement uba egxothwa izawuba homeless. Andiqondi nobumvile ke sana laa nto beyithetha yoba makacinge a day before ezalobola negotiations zakhe, yonke laa traditional ceremony yabo, into yobana wabhaqa ule hasa no-Dr. Blue bekhisana. So senjuba uyabona uba uzawuba yi-threat ngapha kule hasa, of which ule hasa yi-terminator ekhohlakeleyo, uzawuba yi-threat ngapha kuKhwezi, of which uKhwezi ke sana ngulona wabhodisa isangoma. Yabona uba u-in between ababulali abe ke ngoku uPretty yena eyi-lawyer in between, ke ngoku yena qala loo nto leyo. Yayibona uba yi-drama after drama. Let's keep watching ischeme sam ke. Nale disappointment kaLizzy ke uKwayi engazoba joyina uKwaito kwi-lunch, but akho ngxaki. And ke ngoku uLizzy, she might be pregnant because ii-periods zakhe zilate ngeveki, so singa-expecta ke another bundle of joy okanye ezinye ii-bundles ke of joy, yayibo. Then ke nale kaSithoko enewari ngoclaim uba uClaim akafuni iJoburg imqede imbulale, because kaloku iJoburg kuthiwa irongo iJoburg, yayibona, especially ke abantu abasuka ezilalini like oTurfloop kanje, amazinyo ayipheli, kuphela amazinyo endoda eJohannesburg. So injalo ke bantase, I love you man, keep supporting me, keep watching nezi teasers, keep subscribing, keep engaging, ninike nezinye ideas nezinye izinto enizifunayo. Love you all.